गया। देखो, देखो वो आ गया। The king is back! Hello, ripengrang, changsatai rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, dakeming da·alde darangba kal·jawa, da·alde anga an·tangni kal·ako na·songna mesokatgen, jerangan angni kal·ako nina sikengachimba mo. Uarangna anga da·alde an·tangni kal·ako mesokatna am·enga mo. Acha. Indiba na·a angni da·o aganarangko knana sikjagenchim ong·ode, kal·aonikoba direct nina sikgenchim ong·ode, na·a skip ka·eba niataibo mo. Uade nang·ni namnikasa. Dakemingde na·a video-ko like ka·kuja ong·ode, like-koba on·telbo mo. Dakemingde aroba channel-koba subscribe ka·kujagenchim ong·ode, channel-koba subscribe-de ka·telbo mo. Aro jerangan subscribe ka·achim, uarangba video-koba share ka·atbo mo. ठीक है, समझ गया। Angade face cam-kode off ka·e nokni ripengrang ne. Na·song kal·ako joljol niangaiboha. क्या बात है, क्या बात है। चलिए, शुरू करते हैं।